Зынгсирвӕзтыты рӕстӕг архайыны домӕнтӕ прокуратурӕйы кусджытӕ ирвӕзынгӕнджытимӕ басгӕрстой Кировы районы. Ахуырадон уагдӕтты раиртӕстой рӕдыдтытӕ. Иртасджытӕ бӕрӕг кодтой Кемеровойы цауты фӕстӕ нӕ паддзахады ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Цы ахуырадон куыстуӕттӕ бабӕрӕг кодтой, уым хорзӕй ницы федтой. Ӕмбӕлгӕ уавӕры не сты ӕвӕстиат рацӕуӕнтӕ. Ӕхгӕд хъуамӕ ма уой, афтӕмӕй сӕ ифтыгъд галӕй дӕр нӕ батондзынӕ. Рӕвдауӕндон нӕ кусы уагӕвӕрдтӕм гӕсгӕ. Елхоты дыккӕгӕм скъолайы дӕр фиппаинӕгтӕ разынд. Зынгсирвӕзты тыххӕй фехъусынгӕнӕн фӕрӕзтӕ кусынц къуылымпытимӕ. Бӕстыхӕйттӕ ифтонг не сты ӕнӕнхъӕлӕджы ӕлхъивӕнӕй. Сӕ ныхас загътой ахуырады бынӕттон хайады кусджытӕн. Зӕрдӕ дарынц, дыккаг хатт сӕм хатын кӕй нал бахъӕудзӕн, ууыл. Ӕдӕппӕтӕй районы прокуратурӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады специалисттӕ Кировы районы басгӕрстой 22 ахуыргӕнӕндоны. Уыдонӕй фараст уыдысты скъолатӕ, 13 та сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Цы аиппытӕ сӕм раиртӕстой, уыдон ныр аиуварс кӕндзысты тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Кирови райони прокуратура фарӕ проверкитӕ скодта скъолати. Ма си уӕхӕн минеугутӕ ссирдтан, что скъолати противопожарный система косгӕ нӕ кӕнуй. Еуӕхӕн проверкитӕ ма скодтан садикти, ма уоми дӕр адтӕй еуӕхӕн нарушенитӕ. Мах апрели мӕйи исковой заявление рарвистам судмӕ, цӕмӕй сӕ бездействие руководительтӕн признать искононтӕ незаконные. Ма сӕ суд обязать искӕна, цӕмӕй прокурор кӕци нарушенийтӕ выявит скодта, это ӕрцӕуонцӕ устранитгонд.